Yo maté a mi padre con una sola mirada. La noche en que le confesé que amaba a un hombre. No con veneno ni con un cuchillo, sino con la verdad que él nunca quiso oír. La que lo dejó postrado en su sillón de cuero, con el rostro ceniciento como las murallas de Sevilla bajo la lluvia. Y en ese instante supe que mi fracaso no era solo mío, era el veneno que él mismo me había inyectado desde niño. Gota a gota. Hasta que Sergio, el conserje del colegio, me enseñó que vivir no era sobrevivir a sus sombras. Me llamo Javier. Y en Sevilla, donde el Guadalquivir serpentea como una herida abierta entre los naranjos, ser el hijo de un millonario significa cargar con cadenas de oro que pesan más que el plomo. Mi padre, don Antonio Ruiz, había construido su imperio sobre viñedos en Jerez y bancos en Madrid. Pero en casa, en nuestra finca en las afueras de la ciudad, reinaba como un rey absolutista. Con reglas grabadas en mármol: éxito, hombría, silencio. Yo, con 28 años, era su mayor decepción. Licenciado en Economía por la Universidad de Sevilla, pero sin un solo negocio propio, un piso vacío en el centro, pagado por él, donde las noches se estiraban como sombras en el alcázar, solo con botellas de fino y recuerdos que quemaban. Todo empezó a torcerse en el internado Santa María de la Cruz, allá por 2008, cuando yo tenía 18. Mi padre me envió allí no por educación, sino para hacer de mí un hombre, lejos de las debilidades de Sevilla, que él veía en las fiestas del feria como un caldo de cultivo para vicios. Santa María era un laberinto de piedra fría en las colinas de Triana, con patios donde el eco de los rezos matutinos se mezclaba con el llanto de los chicos que, como yo, no encajaban. Yo era el hijo del millonario, el que llegaba en Mercedes con maletas de Louis Vuitton, pero que fallaba en fútbol, en duelos de honor y en esas charlas nocturnas donde los demás presumían de conquistas con chicas del pueblo. Mi fracaso no era en las notas, esas eran impecables, sino en el alma. Yo no deseaba a las hijas de los terratenientes que mi padre invitaba a las cenas. Deseaba a los chicos que compartían mi dormitorio, sus cuerpos sudorosos después del entrenamiento, el roce accidental en la ducha que me dejaba temblando. Sergio apareció como un fantasma benévolo en mi segundo año. Tenía 42 entonces. Conserje del colegio. Un hombre de Triana puro, con manos callosas de haber reparado techos y jardines desde niño. Bajito, fornido, con bigote espeso y ojos negros que parecían haber visto el incendio de la catedral sin parpadear. Llevaba el uniforme azul raído, pero caminaba con la dignidad de un torero en la plaza de toros. «Javi, ¿otra vez con la cabeza en las nubes?», me decía mientras barría el patio al amanecer. Y yo, fingiendo leer El Quijote bajo el limonero, sentía un tirón en el estómago que no era hambre. Él no era como los profesores. Con sus corbatas y sermones sobre virtud, Sergio hablaba de la vida real, de las calles de Sevilla donde el flamenco nace del dolor, no de libros. La hombría no se mide en goles, chaval, sino en cómo levantas la cabeza después de una cornada. Al principio, eran charlas inocentes. Yo fallaba en todo, suspendí historia porque soñaba despierto con el compañero de habitación, un moreno de Cádiz que nunca me miró dos veces. Perdí el torneo de debate porque mi voz temblaba al hablar de pasiones prohibidas en la literatura española. Mi padre recibía las cartas de amonestación y respondía con cheques generosos al director. Pero en las vacaciones de Semana Santa, en la finca,
Me sentaba frente a él en el comedor de caoba y oía, eres blando. Javier. Como tu madre. Que Dios la tenga en su gloria. Mi madre había muerto cuando yo tenía 10. De un cáncer que se la llevó en meses. Dejando un vacío que mi padre llenó con expectativas de hierro. Él nunca la mencionaba sin un suspiro de reproche. Como si su debilidad me hubiera infectado a mí. Sergio notó mi abatimiento un día de otoño. Cuando la lluvia torrencial convertía el patio en un lodazal. Yo estaba acurrucado en el porche. Empapado. Después de una pelea con el capitán del equipo de rugby. Que me había llamado maricón por esquivar un placaje. No era la primera vez, los insultos volaban como flechas en los vestuarios. Pero ese día dolieron porque eran verdad. Sergio se acercó con una escoba rota en la mano. Se sentó a mi lado sin preguntar y sacó un cigarro liado a mano. ¿Fuma? Javi. No mata tanto como el silencio. Aspiré. Tosiendo. Y entre humos le conté todo, el peso de ser el hijo perfecto que no era. El deseo que me carcomía por dentro como el Guadalquivir erosiona sus orillas. Él escuchó sin juzgar. Con esa calma andaluza que hace que el mundo parezca menos hostil. ¿En Triana? Chaval. Amamos lo que el corazón dicta. Mi hermano mayor se fue a Madrid por lo mismo que tú sientes. Y ahora es feliz. No fracasa, vive. Esa charla fue el primer hilo que me unió a él. Empecé a buscarlo en las mañanas. Ayudándolo a podar los rosales o a arreglar las goteras en los dormitorios. Sus manos. Ásperas contra las mías suaves. Me enseñaban nudos de cuerda y cómo afilar una azada. La vida es como esto. Javier, cortas lo muerto para que crezca lo vivo. Yo lo observaba. Hipnotizado por cómo el sol de Sevilla doraba su piel curtida. Por el aroma a jazmín y tabaco que lo envolvía. No era amor aún. O eso me decía, era salvación. En casa. Durante las Navidades. Mi padre me presentó a Isabel. Hija de un socio en vinos. Con curvas que él alababa como el futuro de la familia. Cenamos en el Alcázar. Bajo candelabros que goteaban cera como lágrimas. Y yo sonreí. Asintiendo. Mientras por dentro gritaba. Fallé esa noche, no la besé en el jardín. Pretextando un resfriado. Y mi padre. Al día siguiente. Me azotó con palabras, eres un fracaso. Hijo. ¿Qué harás cuando yo muera? ¿Llorar en botellas? Regresé al internado en enero con el alma en jirones. Y Sergio estaba allí. Esperando en el portón con una sonrisa que disipaba la niebla. Bienvenido al circo. Javi. Hoy te enseño a domar leones. Me llevó al sótano. Donde guardaba herramientas y recuerdos. Fotos amarillentas de su juventud en las romerías de la Virgen de la Esperanza. Un laúd polvoriento con el que tocaba sevillanas en las tabernas. Esa tarde. Mientras lijábamos una puerta astillada. Nuestras manos se rozaron. Y el mundo se detuvo. Sus ojos. Profundos como el pozo de los deseos en el Metropol Parasoles. Me atraparon. No temas lo que sientes. Chaval. Es lo que te hace hombre de verdad. No nos besamos, no hacía falta. Ese toque fue el primer éxito en mi vida de fracasos, por primera vez. No me sentía roto. Los meses siguientes fueron un baile lento en la penumbra. Ayudaba a Sergio después de clases. Robando momentos en el huerto donde plantábamos tomateras que crecían torcidas pero fuertes. Como yo.
Él me contaba historias de Sevilla, de los gitanos que bailaban flamenco en las cuevas de Sacromonte antes de que la policía los echara. De amores clandestinos en los balcones de la Macarena durante la Guerra Civil. El amor no pide permiso. Javi, Solo late. Yo le hablaba de mi padre. De las cenas frías donde el silencio era el plato principal. De cómo su imperio me asfixiaba como el bochorno del verano sevillano. Sergio escuchaba. Y en sus silencios encontraba consuelo. Una noche de primavera. Bajo la luna llena que bañaba el patio en plata. Me confesé, te quiero. Sergio. No como a un amigo. Él se acercó. Su aliento cálido contra mi oreja, y yo a ti. Desde el primer día que te vi romperte. Nuestros labios se encontraron. Torpes al principio. Como dos ríos que se unen en crecida. Fue mi primer beso verdadero. No el simulacro con Isabel en la finca. Sabía a vino dulce y a libertad. Pero la felicidad en Sevilla siempre viene con un precio. Mi padre empezó a notar mis ausencias en las llamadas semanales. ¿Estás distraído? Javier. ¿Alguna puta en el pueblo? Yo mentía. Riendo nervioso. Mientras Sergio y yo nos escabullíamos al barrio Santa Cruz. A tabernas ocultas donde el jamón se cortaba en lonchas finas y el cante hondo ahogaba los secretos. Allí. Entre olivos centenarios. Hacíamos el amor en habitaciones prestadas. Sus manos explorando mi cuerpo como un cartógrafo andaluz mapea las alpujarras, con paciencia. Con reverencia. Eres mío. Javi, Murmuraba él. Y yo creía que el mundo era nuestro. Fallaba en todo lo demás, exámenes. Amistades superficiales. Pero con él. Triunfaba en ser yo. Hasta que el verano de 2010 llegó como un vendaval del estrecho. Mi padre me citó en la finca para hablar del futuro. Llegué con el corazón ligero. Oliendo a Sergio en mi camisa. Y encontré a don Antonio en su estudio. Rodeado de layers y botellas de brandy. Siéntate. hijo, He oído rumores del internado. Mi estómago se hundió como una piedra en el río. Alguien había visto. Un bedel envidioso o un alumno resentido. Y las lenguas de Sevilla. Rápidas como el viento de levante. Habían llevado el chisme hasta Madrid. Dime que no es verdad. Javier. Dime que no eres. ¿Eso? Su voz era un trueno contenido. Ojos inyectados en ira. Negué al principio. Balbuceando excusas sobre amistades cercanas. Pero él sacó fotos, yo y Sergio en el huerto. Un abrazo que parecía inocente pero gritaba verdad. ¿Con el conserje? ¿Un sirviente? Eres una vergüenza para la familia. Grité entonces. Por primera vez en mi vida, es amor. Padre. No un fracaso. Él se levantó. Rojo como las banderas de la feria. Y me abofeteó con el reverso de la mano. Un anillo de oro cortándome la mejilla. Amor de invertidos. Mañana te saco de allí. Y a él. Lo despido en la calle. Salí tambaleando al jardín. Donde los naranjos soltaban frutos maduros que aplasté bajo mis pies. Llamé a Sergio esa noche. Voz rota, huye conmigo. A Barcelona. A donde sea. Él. Con esa calma suya. Dijo, no huyo. Javi. Lucho. Mañana hablamos.
Pero al día siguiente. El internado estaba en caos, Sergio había sido echado. Con una indemnización miserable y una carta de conducta inmoral. Lo encontré en la estación de Santa Justa. Maleta en mano. Fumando bajo el reloj que marcaba las horas como veredicto. Vete tú primero. Chaval. ¿Yo arreglo esto? Lo besé entre la multitud. Lágrimas saladas en los labios. Y subí al tren a Sevilla Centro. Solo. Con el fracaso multiplicado. Los días siguientes fueron un infierno envuelto en el calor pegajoso de Sevilla en julio. Mi padre me confinó en la finca. Como a un pájaro en jaula dorada. Con sirvientes que me miraban de reojo y comidas servidas en platos de porcelana que sabía a ceniza. Te curaré de esa aberración. Decretaba él. Trayendo curas y psiquiatras de Madrid. Hombres con gafas y libretas que me interrogaban sobre impulsos desviados, mientras yo contaba los azulejos del techo. Imaginando el rostro de Sergio. Fallaba en las sesiones, mentía sobre sueños con mujeres. Pero mis ojos traicionaban la verdad. Y los doctores susurraban resistencia patológica. Mi padre pagaba fortunas por electroshocks leves, terapia de aversión la llamaban. Descargas que me dejaban temblando. Con el cuerpo convulso pero el corazón intacto. Serás normal. Javier. Por tu madre. Intenté contactar a Sergio, mensajes a su viejo Nokia. Cartas a la dirección de Triana que su hermana me dio en secreto. Nada. Sevilla. Con sus 7000 naranjos en flor. Se sentía como una tumba abierta. Salía a hurtadillas al atardecer. Cuando el sol teñía el cielo de sangre sobre la Giralda. Y vagaba por el arenal. Buscando su silueta entre los marineros en las tabernas. Una noche. En la bulería. Un antro de flamenco donde el duende nace del sufrimiento. Lo vi, sentado en una mesa apartada. Bebiendo solo. Con ojeras que lo envejecían 10 años. Sergio. Susurré. Y él levantó la vista. Endurecida como el hierro de las rejas del alcázar. No debiste venir. Javi. Tu padre me ofreció dinero para irme a Córdoba. Lo rechacé. Pero ahora trabajo en un taller de coches en Nervión. Olvídame. No pude. Lo arrastré a la calle. Bajo la llovizna fina que moja sin refrescar. Y en un callejón estrecho. Entre grafitis de corazones rotos. Nos abrazamos como náufragos. ¿Te necesito? Le dije. Voz ahogada en su cuello. Él cedió. Por un momento. Sus labios encontrando los míos con urgencia. Manos que me sujetaban como anclas. Pero luego se apartó. Ojos húmedos, esto nos destruirá a los dos. Él tiene poder, y yo. Solo orgullo. Me dio una llave, mi piso en la calle Pajés del Corro. Ven cuando puedas. Regresé a la finca al alba. Con el cuerpo marcado por sus besos ocultos bajo la camisa. Y mi padre. Esperándome en el porche con un revólver descargado en la mano, para recordarte quién manda. Me encerró en mi habitación. Fallé esa noche, intenté ahorcarme con la corbata de seda que él me regaló para mi mayoría de edad. Pero el nudo se deshizo. Como mi voluntad. El agosto trajo la feria de abril postergada en mi mente. Pero para mí era un carnaval de máscaras. Mi padre organizó una rehabilitación social, cenas con herederos de familias pudientes. Bailes en el Real de la Feria donde las sevillanas giraban como cuchillos. Isabel reapareció.
Ahora con un vestido de volantes que acentuaba su cintura de avispa. Y mi padre me susurraba, cásate con ella. Y todo se arregla. Bailamos bajo farolillos que parpadeaban como ojos acusadores. Su mano en mi hombro un peso muerto. Y yo sonreía para las fotos. Pensando en cómo Sergio bailaría conmigo en las romerías de Triana. Pies descalzos sobre la hierba. Fallé en la cama que compartimos esa noche. En un hotel de 5 estrellas junto al río, mi cuerpo se negaba. Flácido como un trapo. Y ella lloró. Llamándome frío. Es por él. ¿Verdad? ¿El conserje? Lo sabía, las lenguas de Sevilla no perdonan. Huí al amanecer. Taxi hasta Triana. Y encontré el piso de Sergio, un cuchitril con paredes desconchadas. Pósters de camarón de la isla y una cama que crujía como un barco viejo. Él no estaba, una nota, en el trabajo hasta medianoche. No me busques más. Esperé. Fumando sus cigarros. El Guadalquivir rugiendo abajo como mi pulso. Cuando llegó, oliendo a aceite y sudor, lo enfrenté, no puedo vivir sin ti. Me miró. Roto. Y me tomó en sus brazos. Nuestro amor un incendio que consumía el aire viciado. Esa noche. Enredados en sábanas raídas. Me contó su historia, casado joven con una mujer que murió en el parto. Dejando una hija que ahora vivía con su hermana, amores fugaces con hombres en las sombras de la Macarena. Siempre huyendo del escándalo. Tú eres el primero que me hace querer quedarme. Javi. Pero tu mundo nos aplastará. Y lo hizo. Mi padre descubrió mis escapadas, un chofer traidor. Un recibo de taxi, y montó en cólera. Una mañana de septiembre. Irrumpió en el piso de Sergio con 2 matones de su escolta. Rompiendo la puerta como si fuera cartón. Yo estaba desnudo. Sergio cubriéndome con su cuerpo. Y don Antonio vomitó insultos, puta degeneración. Te desheredo. Javier. ¿Y tú? Cerdo. Sal de mi ciudad o te hundo. Sergio. Con puños cerrados pero voz firme. Respondió, Sevilla es mía tanto como suya. Señor. ¿Y el amor de su hijo? ¿También? Los matones lo arrastraron. Golpeándolo en el pasillo. Y mi padre me sacó de allí como a un saco. Tirándome en el asiento trasero del Audi. Has matado a tu madre otra vez. Hijo. Ella se avergonzaría. Me internó en una clínica privada en las afueras. Para curarte. Con habitaciones blancas y enfermeras que pinchaban calmantes en mis venas. Fallaba en las terapias grupales. Donde otros desviados compartían historias de vergüenza, yo callaba. Soñando con Sergio. Su bigote rozando mi piel. Semanas después. Un sobre llegó por correo, fotos de Sergio. Magullado. Trabajando en un garaje mugriento, una nota, sobrevivo por ti. No mueras. Lloré hasta deshidratarme. Y en una noche de fiebre. Escapé. Robando un coche del estacionamiento y conduciendo errático por la SET 30. Luces de Sevilla borrosas como lágrimas. Lo encontré en una pensión de la Cartuja. Compartiendo cuarto con mecánicos rumanos. Javi. Murmuró al verme. Y nos fundimos en un abrazo que olía a gasolina y desesperación. Huyamos. Imploré. Él negó, no soy de correr. Confrontemos a tu padre. Juntos. Planeamos, una carta.
Una visita a la finca. Pero el destino. Caprichoso como el viento de la Sierra Morena. Intervino. Mi padre sufrió un infarto esa semana. Colapsando en su oficina de la Alameda de Hércules. Clutchando el pecho mientras firmaba contratos. Lo visité en el Hospital Virgen del Rocío. Tubos serpenteando su cuerpo como el río que nos separa. Perdóname. Padre. Mentí. Pero él. Con voz un hilo. Escupió, eres mi ruina. Cásate con Isabel o heredas nada. Sergio esperó fuera. Y cuando salí. Me tomó la mano, elige. Javi. La libertad o las cadenas. Elegí mal. O eso creí entonces. Firmé el compromiso con Isabel por piedad. Por el imperio que mi padre legaba en su lecho de muerte. Sergio se fue a Málaga. Carta de despedida, vive por mí. ¿Sé tú? La boda fue en la catedral. Bajo ojos de santos que juzgaban. Isabel radiante en encaje. Yo un cadáver andante. Fallé en la noche de bodas. Otra vez. ¿Y ella? Comprensiva al principio. Pronto se volvió amarga, eres un maricón. Javier. Al menos finge. 2 años de matrimonio falso. Fiestas en el casino de la Exposición donde bebía hasta olvidar. Y deudas que mi padre. Desde la tumba. Me ataban. Hasta que Sergio volvió. Un día de Corpus Christi. Llamando a mi puerta con una botella de manzanilla. He aprendido a vivir sin ti. Pero no quiero. El mundo se resquebrajó de nuevo. El regreso de Sergio fue como un rayo en cielo despejado. Iluminando las grietas de mi vida falsa. Habían pasado 3 años desde la boda. 3 años en los que Sevilla me había masticado y escupido, el negocio familiar. Ruiz Viñedos. Se tambaleaba bajo mi gestión torpe. Con proveedores que olían mi debilidad como tiburones la sangre. Isabel y yo vivíamos en un ático en el barrio de Santa Cruz. Con vistas al Alcázar que deberían ser poéticas pero solo me recordaban prisiones doradas. Ella. Ahora con arrugas prematuras de frustración. Pasaba días en spas de Nervión. Noches en brazos de un tenista de la Real Sociedad. Al menos él me hace mujer. Me espetaba en las cenas frías. Cubiertas de paella insípida y reproches. Yo fallaba en todo, en la cama. En las juntas de accionistas. En fingir sonrisas para las columnas de sociedad en ABC Sevilla. Sergio apareció un martes de junio. Cuando el calor hacía que el asfalto del Guadalquivir ondulara como un espejismo. Llamaron al timbre. Y allí estaba. Cambiado, el bigote recortado. Una camisa limpia de obrero en Málaga. Pero los ojos iguales. Profundos como el pozo de los patos en María Luisa. Javi. No puedo más con el silencio. Lo invité a pasar. Corazón martilleando como un tambor en la Macarena. Y en el salón con techos altos y tapices flamencos. Nos sentamos en sofás que crujían bajo el peso de lo no dicho. Casado. Niños no. Pero. ¿Feliz? Preguntó. Voz ronca. Mentí, sí. Viñedos prósperos. Viajes a Jerez. El río. Amargo, mientes como un sevillano en Cuaresma. Te vi en el periódico. Con esa cara de muerto. Hablamos horas. El sol cayendo sobre las tejas rojas. Y el pasado se derramó como vino derramado,
sus años en la Costa del Sol. Reparando yates de ricos que lo miraban por encima del hombro, mis noches de insomnio. Soñando con su tacto mientras Isabel roncaba a mi lado. Te echo de menos cada día. Confesé. Y él se acercó. Mano en mi rodilla. Un fuego que no se apaga. No nos besamos, Isabel podía volver del club de bridge en cualquier momento. Pero esa noche, después de que él se fuera, rebusqué en el armario la llave del piso de Triana. Aún guardada como un talismán. Y a la mañana siguiente, pretextando una reunión en el puerto, me escabullí. El piso estaba igual, polvo en los marcos. El laúd en la pared. Pero ahora con fotos nuevas, su sobrina en comunión. Un cartel de la Bienal de Flamenco. Sergio me esperaba con café solo y pan con tomate. Desayuno de pobre que sabía a paraíso. Esto es traición. Javi. A ella. A ti. Pero sus brazos me envolvieron. Y en la cama estrecha, nos perdimos el uno en el otro. Cuerpos que recordaban cada curva. Cada susurro. Eres mi hogar. Gemí. Y él. Con lágrimas en las mejillas, y tú el mío. Pero los ricos no tienen hogares, tienen castillos. Amamos con urgencia. Como ladrones en la noche. Y por un instante, el fracaso se evaporó. Los encuentros se volvieron rutina adictiva, mañanas en Triana. Fingiendo inspecciones a viñedos en las afueras, tardes en moteles de la carretera a Carmona. Donde el polvo del camino tapaba nuestras huellas. Sergio me enseñaba a vivir de verdad, cocinar gazpacho en su cocina minúscula. Bailar sevillanas en el salón con radio a todo volumen. Gritar verdades en vez de susurrar mentiras. Tu padre te dejó ciego. Chaval. Abre los ojos, el dinero no compra el alma. Yo lo absorbía. Pero el dolo me carcomía. Isabel sospechaba, olor a tabaco barato. ¿Manos sucias? Discutíamos en susurros. Ella lanzando platos de cerámica talaverana que se rompían como mi paciencia. Déjame. Javier. Encuentra a tu conserje y sé feliz. Pero el divorcio significaba escándalo. Pérdida de la herencia. El fin del nombre Ruiz. El Vica CHAM crecía como hiedra en las paredes de la Triana antigua. Sergio envejecía bajo mi peso, moretones de turnos dobles para pagar deudas. Arrugas que no eran de risa sino de preocupación. Si nos pillan. Me matan. Literal. Bromeaba. Pero sus ojos decían verdad, Sevilla. Ciudad de pasiones. También de venganzas lentas. Yo fallaba en equilibrar, llegaba tarde a cenas familiares. Con excusas del tráfico en la glorieta. Y mi prima Carmen. Con su lengua viperina. Cotilleaba, Javier parece un fantasma. ¿Drogas? ¿Aficionadas? Mi padre. Desde su mausoleo en el cementerio de San Fernando. Parecía reírse, el fracaso continuaba. Una noche de otoño. Bajo la lluvia que azotaba los balcones como lágrimas de la Virgen del Pilar. Todo se p. Estábamos en el piso. Exhaustos después del amor. Cuando sonó el teléfono fijo, raro. En la era de los móviles. Era Isabel, ven a casa. Ahora. O llamo a la policía. Corrí. El Guadalquivir desbordado reflejando luces de neón como venas rotas. Y la encontré en el ático. Con una caja abierta, cartas mías a Sergio.
Fotos impresas de un detective privado que mi padre había contratado antes de morir. Por si acaso. Eres un monstruo, gritó. Slap en mi cara que ardía más que las descargas de antaño. Un invertido que me humilla. Lloró. No de dolor, sino de rabia por el divorcio público que la dejaría como la cornuda del millonario. No negué. Lo amo. Isabel. Siempre lo he amado. Ella rió. Histérica, amor de maricones. Mañana. Mi abogado. ¿Y el tuyo? Don Antonio. Se revuelve en la tumba. Salí al balcón, fumando un cigarro que temblaba en mis dedos. Y llamé a Sergio, se acabó. Nos van a destruir. Él. Voz firme como el puente de Triana, no se acaba hasta que lo digas tú. Ven aquí. Hablamos. Pero el pánico me paralizó, regresé al piso solo. Acurrucado en el sofá. El fracaso envolviéndome como niebla del río. Al día siguiente. El escándalo estalló como pólvora en la Plaza de España. Periódicos locales, Diario de Sevilla. El Correo, titularon Hijo de magnate en lío homosexual, fin del Imperio Ruiz. Fotos granuladas de Sergio y yo en un café de Nervión. Testimonios anónimos de desviación desde la adolescencia. Mi prima Carmen. En una entrevista. Sollozó, pobre familia. Es una plaga. Isabel demandó divorcio express. Pidiendo la mitad de los viñedos, accionistas se retiraron. Cheques rebotaron. Mi padre's legado se desmoronaba. Y yo. En el ojo del huracán. Fallaba en defenderlo, no respondí llamadas. No contraté abogados. Solo pensaba en Sergio. En cómo mi amor lo había condenado. Él me encontró esa tarde. Irrumpiendo en el ático con una botella rota en la mano, para defendernos si vienen. Basta de escondernos. Javi. Vamos a la prensa. Contamos nuestra verdad. Lo miré. Roto, me odiarán. Nos odiarán. Sus labios en los míos. Salados de lluvia, que odien. Vivamos. Pero el turning point llegó esa noche, un golpe en la puerta. Y allí estaban los matones de antaño. Ahora a sueldo de Isabel's familia. Señor Ruiz. Un aviso, aléjese del conserje o el garaje de Málaga arde. Sergio. Protector. Se interpuso. Y el puñetazo lo tumbó. Sangre en el suelo de mármol como vino tinto derramado. Me quedé paralizado. Viendo cómo lo arrastraban al ascensor. Su mirada suplicante, Javi. Huye. El mundo se volvió gris. Un Sevilla sin color. Y caí de rodillas. Vómito subiendo por mi garganta. El fracaso no era económico, era haberlo perdido de nuevo. Llamé a ambulancia. Pero cuando llegué al hospital. Él ya estaba en quirófano. Costillas rotas. Labio partido. Por ti. Murmuró al despertar. Mano en mi mejilla. Por nosotros. Tumbado a su lado. En la cama estrecha. El dolor me telió, ¿valía la pena? Pero en su pulso débil. Sentía la respuesta, sí. La convalecencia de Sergio fue un limbo en el hospital de la línea. No en Sevilla, huimos allí. A un rincón olvidado de la costa. Donde el mar Atlántico azotaba rocas como mis dudas.
Pagaba la habitación con cheques falsos de Ruiz Viñedos, ya que los bancos me habían congelado las cuentas por el escándalo. Isabel's abogados acechaban como cuervos en la Giralda, demandando todo, la finca, el ático, hasta los vinos envejecidos en las bodegas de Jerez. Has traicionado a la familia. Me escribía mi tía en cartas perfumadas de lavanda. Y adiós. Sevilla. Mi cuna. Se había vuelto enemiga, llamadas anónimas al móvil, maricón. Vete. Fotos mías con Sergio pintarrajeadas en las paredes del barrio de Los Remedios. Sergio sanaba lento. Cuerpo marcado como un mapa de batallas perdidas, moretones amarillos en el torso. Cicatriz en el labio que lo hacía parecer un bandolero de las novelas de Pérez Reverte. Mírame. Javi. Decía desde la cama. Ventana abierta al rumor de olas que curan. Esto es lo que cuesta ser libre. Yo lo cuidaba, cambiando vendajes con manos temblorosas, alimentándolo con sopa de pescado que quemaba mi lengua distraída. Fallaba en ser fuerte, noches en vela. Caminando por la playa de Valdevaqueros. Arena pegajosa en los pies. Gritando al viento preguntas sin respuesta. ¿Por qué el amor dolía tanto? ¿Era castigo por ser yo? Él me enseñaba. Incluso herido. Traía un viejo transistor y ponía saetas de la Semana Santa. Voces que elevaban el alma sobre el barro. En Andalucía. El dolor es arte. Chaval. Úsalo. Contaba historias de su abuelo. Gitano que cantó en las cuevas de Granada antes de la pobreza lo matara. Amó a un torero. Y el pueblo lo lapidó con miradas. Tú eres mi torero. Sergio. Le dije una madrugada. Acurrucado contra su pecho vendado. Y el río. Dolorido, y tú mi capeador. Pero la corrida no acaba hasta el último pase. Esos momentos eran oasis, besos suaves que no exigían. Manos entrelazadas viendo atardeceres donde el sol se hundía rojo como sangre de toro. Pero el mundo exterior rugía. Un periodista de El País rastreó nuestro paradero, exclusiva, el heredero gay y su amante fugitivo. Y flashes de cámaras iluminaron la habitación como relámpagos. Huimos de nuevo. A un pueblo en las estribaciones de Ronda. Alquilando un cortijo de ruido con vistas a la serranía. Allí. Entre cabras y olivos retorcidos. Intentamos reconstruir, Sergio soldaba rejas para granjas locales. Yo escribía currículos para trabajos humildes, camarero en tabernas. Lo que fuera menos heredero fallido. Fallaba en adaptarme, mis manos. Blancas de oficina. Ampolladas por la azada, mi acento. Pulido por internados. Chocaba con el habla ruda de los jornaleros. Eres un niño rico jugando a pobre. Me espetó Sergio una tarde. Frustrado. Mientras cargábamos leña bajo un sol que pelaba la piel. No. Estoy aprendiendo a vivir. Como tú me enseñaste. La tensión crecía. Un volcán dormido bajo la tierra árida. Discutíamos por nimiedades, dinero que yo escondía en una lata bajo el piso. Su orgullo que rechazaba mi ayuda. No soy tu caridad. ¿Javi? Una noche. Borrachos de vino de Ronda. Explotó, me usaste. Para rebelarte contra tu padre. Para sentirte hombre. Golpeé la mesa. Astillándola, te amo. Idiota. Eso es lo que me hace fracasar, no tú. Nos separamos en la oscuridad. Él durmiendo en el establo con las mulas. Yo en la cama fría. Lágrimas que empapaban la almohada de paja.
Al amanecer. Reconciliación en silencio, cuerpos que se buscan como imanes. Amor que sana heridas frescas. Pero el clímax se gestaba en Sevilla. Inevitable como la llegada de la primavera. Isabel. Ahora con un nuevo prometido, un banquero de Bilbao. Aceleró el juicio, propiedad conyugal adulterada por sodomía. Mis primos. Guardianes del legado. Me desterraron, no pises la finca hasta que te cures. Soñaba con mi padre. Su fantasma en el viñedo. Escupiendo, fracaso total. Sergio lo intuía, regresemos. Enfrentémoslo. O nos perseguirá siempre. Llegamos a Sevilla en un autobús polvoriento de alsa. El Guadalquivir saludándonos con su hedor a algas muertas. El ático estaba precintado. Pero forcé la entrada, polvo en los muebles. Ratas en la cocina. Ecos de risas falsas. Esa noche. En el salón vacío. Planeamos el golpe, una rueda de prensa improvisada en la plaza de toros de la Maestranza, donde el eco de muletazos amplificaría nuestra voz. Contaremos todo. Dije. Voz temblorosa. Sergio. Fumando en la ventana, sí. ¿Y si nos matan? Que sea con honor. El día llegó como un toro suelto, nublado. Con viento que agitaba las palmeras de la Alameda. Reunía la prensa en el ruedo vacío, ABC. Canal Sur. Incluso un reportero de Madrid. Micrófono en mano temblorosa. Soy Javier Ruiz. Hijo de don Antonio. Y he fallado en todo lo que él quiso, negocios. Matrimonio. Hombría falsa. Pausa. Flashes cegadores. Pero he triunfado en amar a Sergio. El hombre que me salvó. No soy maricón. Soy humano. Y Sevilla. Mi ciudad. Debe aprender a amar sin cadenas. El silencio fue ensordecedor. Roto por aplausos dispersos, un grupo de activistas LGTB que Sergio había alertado en secreto. Banderas arcoíris ondeando como mantos. Luego. El caos, insultos de ultraderechistas en las gradas. ¿Fuera? Degenerados. Pero también abrazos de desconocidos. Bravo. Javi. Isabel irrumpió. Con su abogado, ¿estás loco? Renuncia a todo. La enfrenté. Por primera vez sin miedo, toma los viñedos. Yo tomo mi vida. Sergio. A mi lado. Tomó el micrófono, Sevilla me enseñó a barrer suelos. Pero Javier me enseñó a barrer sombras. Amamos. Y eso basta. Beso en público. Labios que sellan pactos. Y el mundo estalló, cámaras. Gritos. Policía separándonos de la turba. Huimos por las calles empedradas. Mano en mano. El corazón latiendo al ritmo del fandango. No fue victoria limpia, hería a muchos. Pero en ese beso. Dije lo no dicho, soy libre. El aftermath fue un torbellino de fuego y cenizas. Como el incendio que devoró los archivos de la Inquisición en el Alcázar siglos atrás. Sevilla nos escupió primero, pintadas en la puerta del ático, sodomitas fuera. Llamadas de amenaza que me despertaban sudando. El nombre Ruiz convertido en sinónimo de escándalo en las tertulias de las bodegas. Isabel ganó el juicio en 2 meses, los viñedos para ella. La finca para mis primos. Yo quedé con deudas que ahogaban como el fango del Guadalquivir en crecida. Has pagado por tu vicio. Me escribió mi tía.
Carta final perfumada de odio. Mi padre's tumba. Visitada en secreto. Parecía burlarse, lápida de mármol contempresario ejemplar. Y yo. Arrodillado en la grava. Susurré, lo siento. Pero no me arrepiento. Sergio pagó más caro. Su familia en Triana lo repudió, hermana gritando en la calle Pajés del Corro. Nos has deshonrado. Hermano. Con un ricachón. Perdió el trabajo en el garaje, dueño. Un falangista viejo. No empleo invertidos. Y vagamos por pensiones baratas en el Polígono Sur. Barrios donde la pobreza cruda de Sevilla se muestra sin filtros. Niños jugando con pelotas pinchadas entre bloques grises. Él. Que me había enseñado a podar rosales. Ahora podaba su orgullo para sobrevivir, mendigando turnos en construcciones. Manos sangrantes de hormigón. Esto es el precio. Javi. Por elegirte. Yo fallaba en consolarlo, intentos de trabajos, vendedor de seguros. Rechazado por reputación dudosa. Noches donde el hambre nos unía más que el amor. Compartiendo un bocadillo de lomo en bancos del Parque de María Luisa. Pero en la ruina. Hallamos grietas de luz. Nos mudamos a un sótano en la Alameda. Húmedo pero nuestro, paredes pintadas con murales improvisados, un Guadalquivir de acuarelas baratas. Un toro danzando sevillanas. Sergio tocaba el laúd por las noches. Saetas que atraían vecinos curiosos, una viuda gitana que nos traía potaje. Un panadero queer que compartía chismes de la escena LGTB underground. Sevilla perdona lento. Pero ama fuerte. Decía ella. Y poco a poco. El barrio nos adoptó. Marchas del orgullo en el Prado de San Sebastián. Donde caminábamos cogidos de la mano. Banderas ondeando como alas. Y por primera vez. No huíamos de miradas. La curación vino en capas. Como las cebollas de la huerta andaluza. Sergio encontró paz en un taller comunitario en Triana. Restaurando muebles antiguos para la parroquia de la Esperanza de Triana, ironía. Virgen de la Macarena velando por pecadores. Aquí no pagan mucho. Pero pagan con respeto. Me dijo. Lustrando una cómoda barroca que olía a historia. Yo. Tras meses de rechazos. Empecé un blog anónimo, Fracasos de un heredero. Relatos de mi vida. Crudos como un cante por bulerías. Lectores invisibles respondían, gracias por la verdad. Javier. Eres valiente. Un editor de Barcelona lo descubrió. Y nació un libro, no bestseller. Pero mío. Firmas en librerías de la calle Sierpes donde antiguos conocidos me miraban. Algunos con asco. Otros con envidia callada. Isabel. La villana de mi drama. Pagó su hito HN, el banquero la dejó por una modelo más joven. Los viñedos se marchitaron por sequía y malas gestiones, ella. Sin olfato para el negocio. Vendió barato a competidores. La vi una vez. En la feria. Bailando sola bajo farolillos apagados. Ojos hundidos como pozos secos. Me lo merecía. Me confesó en un café forzado. Voz quebrada. Te envidiaba tu pasión. Yo nunca la tuve. No la perdoné del todo. Pero solté la cadena, vive. Isabel. Como yo. Mi familia se resquebrajó, primos que heredaron la finca la dilapidaron en juergas. Deudas que los llevaron a subastas públicas. Mi tía. Postrada por un derrame. Me llamó en su lecho, vuelve.
Javier. Eres lo único que queda. Fui. No por piedad. Sino cierre, no soy el hijo que querías. Pero soy el que soy. Murió en paz. Susurrando, perdóname. Y en el funeral. Bajo la lluvia que lavaba las losas del San Fernando. Sentí el peso levantarse. Sergio y yo. En nuestra vida modesta. Curábamos lento. Paseos por el río al atardecer. Donde el sol pintaba el agua de oro. Hablando de futuro, quizás un pequeño bar en Triana. El conserje y el millonario. Con tapas y verdades. Amábamos sin prisa ahora. Cuerpos que conocen cada cicatriz. Risas que ahuyentan fantasmas. Una noche. En la cama que crujía menos. Él murmuró, me enseñaste a vivir. Javi. No al revés. Lo besé. Sabiendo la verdad, nos enseñamos mutuamente. No éramos ricos. Pero ricos en libertad. El fracaso de antaño se volvió anécdota. Contada en tertulias con vino barato. Años después. Sevilla nos ha devuelto el abrazo. Tibio como el sol de octubre en los jardines de las delicias. El bar lo abrimos en 2015. En un local estrecho de la calle Betis. Con vistas al Guadalquivir que serpentea como un viejo amigo. El hijo del millonario. Lo bautizamos. Con Sergio detrás de la barra lustrando copas. Yo sirviendo montaditos de pringay contando historias a turistas despistados. No es el imperio de mi padre, facturación modesta. Deudas saldadas con sudor. Pero es nuestro, paredes con fotos de la rueda de prensa. Un laúd colgado que Sergio toca en noches de viernes. Atrayendo a una clientela ecléctica, gitanos del flamenco. Activistas del orgullo. Exiliados como nosotros. La vida fluye ahora en ritmos andaluces, mañanas en el mercado de la Encarnación. Regateando tomates y aceitunas, tardes libres para siestas en hamacas del balcón. Cuerpos entrelazados bajo la brisa del río. Sergio ha engordado un poco. Barriga de felicidad. Bigote gris que lo hace ver como un duende sabio, yo. Delgado aún. Con arrugas de risa alrededor de los ojos. Escribo un segundo libro en las noches tranquilas. Fallos menores, un cliente grosero que nos llaman maricones y sale con la cuenta duplicada. Pero nada que no cure un abrazo en la cocina. Oliendo a ajo y comino. Isabel reapareció una vez. En 2018. Delgada como un espectro. Pidiendo un fino en la barra. Feliz. ¿Verdad? Preguntó. Ojos en el suelo. Asentí, sí. ¿Tú? Ella sonrió triste, aprendiendo. Abrí una galería en el Arenal. Arte queer. Tu culpa. Brindamos. Perdón tácito. ¿Y se fue? Dejando propina generosa. Mis primos. Ruinosos. Vendieron la finca a un hotelero catalán, ahora. En Semana Santa. Paso por allí en procesión. Viendo turistas en los viñedos donde jugaba niño. Sin rencor. El deán de nuestra historia es un eco suave. Como el rasgueo de una guitarra en la distancia. Una mañana de primavera. Caminando por Triana con Sergio. Mano en mano, ya no escondida. Un niño nos señala, ¿son novios? Sergio se agacha. Ojos brillantes, sí. Pequeño. ¿Y tú? ¿Lo serás algún día? El crío asiente. Y en ese instante.
Sé que hemos ganado, no el mundo. Pero un pedazo. ¿Es esto vivir? No es cuento de hadas. Ni triunfo hollywoodense. Es Sevilla real, pasión que quema. Perdón que sana. Amor que persiste contra tormentas. Mi padre. Si mira desde algún balcón celestial. Quizás entienda ahora, no fracasé. Aprendí a volar sin cadenas. ¿Y en las noches? Cuando el río susurra secretos antiguos. Sergio me abraza y dice, gracias por elegirme. Yo respondo, gracias por enseñarme. El Guadalquivir testigo. Fluye eterno.